Ole Kasai enkop eturokini nemeeta enayiala tenkaraki erikore natii nkishu naitulumu iltung'anak. Ore ele ayioni lo Lesikona pesujita siana, medii kesujita pesho. Ore engumo naitayunye kuna akini naasujita miyiololo ntae ilowuarak. Naa ekiyieu yiok nikita enkiguana natii. Itoning'o oshi ntae noo mama enkiguana namanaa tenakop naji irgoso naalio yiok, Enkai ake naitayu yiok aisho nkolong'i nikipuku. Kishomo yiok olarrabal te naboisho larin olari olapaitin okuni, nejokini yiok enchom enjiru loominyi. Najoki irmoruak oi ore amu maata nanu apa laishoro kaibung. Kayieu najoki ntae ore ele ayiolo le Sikona, mheshimiwa, ore ake ena olong nitum ele orika, olee etii enyamali natii enakop intaiki yiok. Amu ore adake peeji keetae position nabo tolorok, neji mishori olayioni lenkang ole Kasai amu isume. Ore peeji matamanai aing'uraa ng'ae ishori nelauni, neji enchoo ina nafasi eton ashu emaing'oru orkisilig encho. Amaa dii amu ina rikore natii enkop naa ninye naitagoro ole Sikona naa ina ng'ole naitayio peepuo aing'oru ele orika. Itayio iltung'anak le Siana toongumot, nitayu iltung'anak toongumot torrok, nererei iltung'anak laa ore taa kulikae lorikan ing'or neme olorika ing'or ormoruo, ijo ole Sikona ake iba isaidia iltung'anak. Kayieu najoki mheshimiwa ekilo Enkai adumu nikiata ina shida, kiata enkitua shida naiterunye tolorok neimu naboisho neimu olerai nedoyio alo Orkiliani, isomita yiok ina rikore olayioni leyio olee ntaiki yiok. Etii ninche likae oitamanaa orkasi enaa merry go round. Ijo ore ena siai orkiliani kitayu merry go round enaa enoshi piripili oontomonok. Eji kijuti taata yie nigeri olikae taisere. Kejuti ole kitoko orkakere tiong'ota, nejuti Maleo tiong'ota, nejuti Kikanai tiong'ota. Ji nepuku enkitua rikore Moi tiabori olchani kijuti. Kayieu najoki ntae ore enyamali nikiata yiok lolormaitai mee entoki nikinya. Amu ore ina nemenyai, eking'uraki dii ate entoki nikinya. Amaa ilarin tomon likitii opposition ompaka nejoki ormoruo eji nkiitin okishin nemeeta ilarikok, eyawua taata Enkai ole Sikona. Naa ninye ore ilarin tomon nikisafa netii yiok, ore yiok nikitotoni nikitoning'ishote nikitaa patient omataanyu ole Sikona meeu. Noo mama eewuo Enkai nadumu ntae. Neeku kayieu najoki ntae emipuopuo entoning'o ole Sikona miroro. Mheshimiwa neeku kajoki irorie iltung'anak nabo ake ajoki iroro naaji oltasat ole Lenjir nikitolikio kake kaayiolo amu kitaboitate. Metii oltung'ani likibung iyie ai control. Toriko olorere kulingana. Nigil ele kerreti oji eji 5 years ake ilo siana. Ore taata ore peeku imua ekiwosh entumo. Ore enoshi ajo olaiseri naorita kulo moruak ompaka nimbung'ie. Najo ashe oleng.